Ibizo lami nginguJosiah Phiri, ngihlala eSizinda khonapha, but abeTshabalala abanye i-team yethu Zebra Revolution siyiqalisele eTshabalala eMahlabe Primary School. Sile talent elihle Sizinda eTshabalala leBulawayo yonke, ngoba ngigroome ama-player anjengo-Archford Faira, uMtewa Masiku, oKing Joyce Banda, noma yena uMr President wami uMkhokheli Dube ngimkhothile, uElson Phiri ngimkhothile, oMaster Masiku ngisebenzelabo besasezikolo eprimary, labo Mpumelelo B2 eSizinda, eTshabalala, eyi amabizo sengalibala, oThutani Moyo, uDhilethi Thutani Moyo, uPhepsano Melosi Ndebele. Siyakhontinya, siyaqhubeka sikhontinya. IZebra Revolution lami ngiyibona sesingane sesisezingeni eliphezulu yokuthi sesicabangile ukuthi sesingangena either according to mina isifiso sami, ngifisa ukuthi ithimu nje noma lami ngizadlula emhlabeni, ithimu sike yangena ku-Premier League, lami ngike ngiyibukele iku-Premier League. According mina isifiso sami, ngiyafisa ukuthi kube njalo. Ngingu-junior coach we-Zebra Revolution. Last year sive ngama-champion ku-under 17.